Ӕгъиотыл историятӕ на. Уый мочи зӕгъы, хишалотдзен, мӕнӕ непосредственно комитет промышленности, уымӕн йӕ бон ницы нӕу. Ма чисто сакришо чи ватонне за хучлоса ничи са на цауандемаца са проблему ничи са оскоччокӕн нӕу. Сӕхӕдӕг сӕхи хшоя болхаттой, эды балансылайна сывӕрдтой, линия болхаттой, ма Багио возынч. Дзимыр цистерноты лосынч, ма бынтондӕр нишы нӕ хӕссынч заводмӕ, афтӕ просто ровожын бойдонч. Ме лосын бойдонч дорттӕ. Кӕй кӕй предприятию, кӕд эй кӕмӕндӕр болавор кодтой. Вадынӕй зӕгъут ме мохтар зунам что кӕмӕндӕр болавор кодтой. Ма гуп нолу. Фӕлӕ алы шыдӕр офторозам шама не банкротуй, не банкрот. Ма стай шагайя. Айдар уй. Ez oftam, az en der нишевне. Специально мана алчидӕр зун ошы проблем. Мана Михоли зохта, ме смохай виддар видгана нема багио мочи болхат. Информация олку даришту багио ушу проблема истна. Ма ничинар ягирво кана. Валхозун шырхосто чребан шама охам борте хишанда то занин бор.